Lo ngumbhalo wokuncoma into entle endiyibone kula makhasi onxibelelwano. Silo msindo enka iimpopi usiba. Lo ngumbhalo wokuncoma into entle endiyibone kula makhasi onxibelelwano. Hayi mani, umona yonto intle. Nantsi into intle, bantwana bahle. Xa kanti uthando lukwazi ukucanda iinkalo, ndibalindule namathafa. Inene, into entle iyanconywa. Ukukhula kothando nomntu ungazange umbone ngelenyamiliso. Ningacinga inkohliso, mamelani inyaniso. Nabo bungqina obungafuni mpikiso. Usizo lakhe ntokozo lamini esakhe isithanda wasifumana lamini wa accept i-friend request akayanela ndlamla ungacinga ndiyadlala ngubani obesazi, ngubani obesazi uba kanti kulaa Facebook ungafumana elakhe iqabane kude kuprophozwane kungentsuku zatywala kuzabe kutshatwene. Heyi, ndithanda inzondelelo abanayo umfo kaNdlamla okuyipholela inzwakazi selingabonisi ukutshaya ngalo nqawe. Wazola umfo omkhulu engenasikrokro ngoba awathi wayibona izange iphume engqondweni. Phofu engayibona ubuso ngobuso wathi anamandla nomfanekiso walo nzwakazi kula makhasi onxibelelwano. Waqhubeka kancama ekunyamezeleni kwakhe kwabakhona umvuzo. Nawe xa unganyamezela uzawubona umvuzo. Konke akuhlelileyo ubawo kuyazaliseka. Nawe xa ungangaleqi izinto uchula ukunyathela ngabalise lakho ibali. Uxelisa into entle ebaliswa ngusizo lakha Ntokozo Dlamini noYanela Ndlamla. Ndithi camagwini bantwana bahle kuloo ndlela enisaza kuyihamba ndinqwenela okuhle. Uthando lwenu luphuhle kodwa nikhumbule noxa kuke kube kubi akhona amaxesha amahle kwaye nakule nikuyo inkalo kusoloko kukuhle kodwa ubawo ekhona nje uzanenzela okuhle phantsi kwephiko lakhe nifihle. Mna ndithi ndinqwenela okuhle, ndinqwenela okuhle. Solomzinto enka iimbongi iwusiba. Solomzinto enka on YouTube. Solomzinto enka iimbongi iwusiba.